Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен нумай та юлмарӗ. Пӗрисем йывӑр экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ, теприсем вара ҫуллахи вӑхӑта савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерме тӗллев лартаҫҫӗ. Вӗсем валли Шупашкарта шкулсем ҫумӗнче кану лагерӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вунӑ пине яхӑн ачана йышӑнма хатӗр пулӗҫ вӗсем. Шупашкарти 45 шкул тата 20 ача сачӗ ҫумӗнче лагерьсем пулӗҫ. Пӗр смена 21 кун иртен пуҫласа кӑнтӑрла иртиччен ачасене интереслӗ вӑйӑсемпе тата юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Хулари паллӑ вырӑнсене уҫӑлма илсе ҫӳрӗҫ. Кун пирки паян 27-мӗш шкулта ашшӗ-амӑшне каласа пачӗҫ, лагерь программипе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри «Тӗнче тавра 20 кунта» ятлӑ. Унта ачасем вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ ҫӗршывсемпе тата хуласемпе паллашӗҫ. Вӗсен историне тата йӑли-йӗркине, апат-ҫимӗҫне аса илӗҫ. Костюмлӑ каҫсенчен вара вӑхӑтлӑха унта лекме те май пулӗ. Чӗрӗ уроксем вара каникул вӑхӑтӗнче те пулӗҫ, ачасем «Кванториум» технопарка ҫитӗҫ, ҫуллахи «Квантникул» проекта хутшӑнӗҫ. На оздоровительную кампанию. Хула администрацийӗ хула ҫумӗнчи тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем валли 62 миллион тенкӗ уйӑрать. Музейсемпе, вулавӑшсемпе, театрсемпе тата спорт лапамӗсемпе ӗҫлеме палӑртатпӑр. Ҫавӑн пекех физкультурӑпа сиплев комплексӗсемпе бассейнсем те ачасене йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев.